basi mono ekebindi gikere nturwa sore na Onsoft Studios. Abe. Akere Kemunto. Mbiande. Nakiagendrete. Mbiande. Angote inaki. Nchaki. Umuchano norumbwate. Ndochi na bie kora chonko. Ayori na temete ko advice. Okaranjiro mochinga. Oganchori, ogantioki. Inche Osoro, wawili wapenda nao. Inche Nangio, wezi tawanisa. Sijui chanda pete. Kaimori. Bwana ndio chokondi inche. Okanchori okandama. Ngatimbo atiboki mana Antivirus. Nkose. Na kwa nitare gora kini ngabiri. Nkwabiri. Mana njenya sa? Njenya sa? Nkirinde kujenya. Nyabiri. Utakobero kuna kwa renge. Njyo kwanera na upole. Otakukwana ne sauti eri kwa kwanera. Nine gasi ya birecha. Birecha. Birecha ngayaringa. Taho chaka kurangira birecha boneka. Takomoche ya saturiete. Na matemo agochara so monto. Umwane buku mechando neriri. Bochaberi umaite. Njumna naira no mete ndeto kwera no so nendo sora anyo mete bono. Maiti na kingo kora. Ande ndo china bie kora achi baite onko. Nkyota chiruliye bakungu bali bo spikora twira nasi Bochaberi. Bochaberi ningo sigete. Ningo sigete. Ekero kwa konda mango ngwan sigete. Na go sigete. Na go tembirecha. Takona kuribirecha ye Kemunto. Ekero kwa kondama. Ne maskanaji. Ngaga maskani achiete. Birecha obwanya bwata. Birecha. Okay. Ono Bochaberi bere monto umana. Sana. Sana. Bochaberi. Konye. Gokwana gochiabo chake gonkwana bebe. Tengo kwana pi. Tengo kwana. Bono timbwati na tigira bireche gasi ya. Okay. Mechando bono neriri bono kwana bono. Bono. Nchintete kwiranira na Osoro. Lakini narunyorete mna abamenyetamu na Gesare. Kemunto. Nchakene ninganchi to Osoro kete na Gusii. Nimanyitaro no mwanjete. Okay. Ekara kwa mwanjete kirinde kwatikira to Osoro ogatama. Ngikuachita konyomerwa gose ngochibu bumariba gose mbamariba gose ngai asiki ngikuatigire to Osoro kikwa ngotoria ngaine kero kwachita ogatiko Osoro kwatake to Osoro abere gari yako ganye mono nchena na manyete na manyete na ne baite wete gabo nonda gote Bochaberi nchaki gari na nyomire no mete nikikia bete musacho uri nyomete ngochega chete keri chokotole chanka ubuse agantigire ngama momo abonyo osanere wife uri chino wife otigare karisabu na mamu mwako mugima bono sinchibasa chite kuri gose ngogotomera linge chibasa no nyota engotoma Nabenga yani nange mno muntu onyomeire mbere. Bakumbe no bukimena benyoma na bereko. Ngikuo nkirendo kwatamere to kurwari okachaka. Umuntu aragotigana na nyina. Osore gari risaba na mukungu original gari. Buno Osoro abigete Gesare nyomba bono Gesare Osoro na soka na masinta etiko gustoria Osoro na Gesare so no yone. Oyone bwenkoro. No ya bwenkoro. Kero kwachiete Osoro taro chakubaiko. Osoro akaranga Gesare ne rumuntu mana ora menye aka. Gesare yaya. Ninche mbwanirete no Osoro. Ute ninche natanga nitegali. Ni eteritori ne ya ne gali odi Osoro no yone. Ono jiteke nyoreke otete ko demand Osoro. Okaruo mate ko sembo mariba. Esinge nchomo sacha agotigete akagenda gotore chae kiri. Tari kiagera nacha no bwancha ni bwandete. Tebana ki. Ekoro musacha achito umwako mugima. Turanya kora musacha. Amanyambo babuchete bono tagetori umuntu anyatinyi talibo bono karoso oche oriyo sora aruse amanyambo taligo no bwancha ni bwandeta bwancha ni bwancha to Osoro kwali kobera no Osoro kufa kupona bono gote na kina achire tinku totarabera nere kupone yeto nyole toramo tinta itimangana mange se tigankororera mabera ndolere na Osoro ndolere tunya kukwira ni libobe Kemunto no muntu twanjaine kali sana ano muntu uri kwari ngumusani one wa damu chanda na pete chanda nwera pete naye chanda ninche pete Bochaberi bona senge njoi gwete muntu arushye abanyambo tarigo Bochaberi tarigo Kemunto nchengo kwa namno musani kabisa rafiki kabisa tigana no Osoro tigana no Osoro pi Osoro tigana no Osoro pi nchengo kotebi pi kabisa tigana no Osoro tigana no Osoro singe Osoro na bwato mokai Gesare nkole kina kingo tugo Osoro nchiere ngo
Abasacha mbakuburita bono. Nche basacha timbatagete n'osoro bie kantagete. Nche osoro no yone ninche na muchagete ninche nari ngo mutanganie zo bugima bwaye. Nkeke guseke. Gesare bono nka yarweto, Gesare nka yarwete bono. Mono gusoso na rumeta sarusiti Gesare. Nche yaya. Nche yaya. Gesare no muntu kalimire buya yiga osoro agachaka akamuri ko ruwa kamareta. Ese ngenjuro muntu orenge bwe bidi umuntu okuvumiria. Masikini aba tajiri anavumilia. Nche no ninche bidi ninye bwate. Tintameti nche. Nche na tamete. Nche tintameti. Ngote ndino zone ngote gacheta mazamba ngabanje bikanga sumkara skake na iranire. Bono tari ngambo bono chete ngo advice ngote bina. Togenda osoro atike mukaya ache Unga advice no mungaini oronte ina naki ngokora nyoro osoro. Onye no gokameto mu pastor ndande ongiransabere. Onye gokameto muntu uri kubekera kamonta kandagera. Ngende mubikire ndande. Setani asindwe. Setani asindwe. Ngekito ndakante mchikokora. Nchino muntu nyasaye. Nchino muntu mbatize katoliki. Setani asindwe. Nchino muntu menete kanisa ine. Tikangukani bire chagonte masana. Ngekibone to konte. Oyo bire chango to kwane meya ninchoka gerete. Aki ubone tondi geli mo pastor ansabera nchande gete. Mbona nchaka kini meto muntu chiko. Bochaberi nchande gete ubone tondi geli mo pastor ansabera. Akolera ose. Nchande gete kene. Nchande gete. Ekerete kieko chakiara kwane meya no gochinga. Wote ko crocodile steers manyoko rama abira unobodi. Aya. Bono lende. Ose. Ondi geli abantu bali bagotamia abantu totamia osoro ngende menye nera atambe. Ese ngenjumono na temera gotebi kwangire. Nchibuna ndoche ite ndi thing turakore Oendo chukukwana na Gesare kwanza. Nkwana na Gesare? Bona wachakire gonsiri. Gonsiri pia bona kwachire kwambuko iri kwandutire lifa gucha. Nkwana na Gesare. Gesare ngotango sereta kunguru musacho no moibi Gesare abwanete bone ngende mosoere ndike pitiri ese polisi bamubwate kwa kunipia mwanaume wangu. Kemunto. Toeranga egwata metoga tigo osoro nero bata magoso sengenjo osoro lakini osoro tabata magoso. Osoro tabata magoso mo chando Gesare go chiko seduce musacho. Gesare ta seduce osoro. Osoro achika sabo Gesare agachukuri Gesare kurwa kamareta. Gesare tametigo Kemunto na rengo. Nakibono kale kumwegerera ga Bochaberi kwandukire. Aya esengenjo kare kwachete na chete nkaba musane na Gesare. Bochaberi kale kungumise nkoro sana. Bona kinko tebere kale kungumise nkoro sana. Bona kini kungumise nkoro yane kolera sana. Nonye niko kwande ameto gantiyo kitimboso. Nawo tembirecha. Birecha kale kuntalira sana. Nkonyora none umusacho atarenda kericho nakanyorire birecha ko semya nanyona muchwatire chingundi talinchi. Nakanyona muchwatire chingundi birecho yuno mu. Asindo kwa china la Yesu. Bono nche kwanda kuboli. Omuchando. Isara bana mbalenga ikiribo osoro. Abu nona ndekingamite nateta wotebi. Ntebingo. Uruchi Gesare? Tali konyora bana. Gesare tali kobiara. Lakini hako tebelika. Yesu asante kwa kunitendea mema. Uwezo wako uonekane kila wakati. Yesu anganjute sana. Birecho ochireka. Birecha pia boxi. Inka. Abu bono Gesare tabwate mamuraka. Lakini hako tebelika. Gesare tabwate mamuraka. Kora iga Kemunto. Tokwenda tukwane na Gesare. Abu no mungaini kwango. Tukwane na Gesare. Gesare ni twara iga. Gesare ni nakitoko bono nkito chugote Gesare. Auso kwa mete nyora ngwa kwane temite bieno mukako sana. Ayoko na mataipole nini mwaberane. Mwaberane. Tukubon tokoso topic yosoro. Bono osoro akinato sini. Bono Gesare nkinko matebi. Ayoko enda nakachara iga muno chona wacha iga omate Gesare pole nakora mete pole igo nyabiri ngebona ese nakokosoire nyabiri aberane namanyire osoro ngo tabwate mwana baberere nere mono ngene nte Gesare munyorera abana bono nche no beta abubu ngai ningokora nkogenda gari ntebi osoro munyorera abana Gesare ngwako gwaka osoro kinyare osoro abikire kababa tokotaboa Mbori ngo tenje meto osoro ina ndauti. Osoro to konyara. The only person to point to kwanera Gesare. To tebi mtwana to matabia kene naki tari konyara bana ayogendo so no mukungu kabere onyumu obere garya yegasi
Ono na kinkobo mukungu kabere no soro no yo nendo mukungu tali konya bana bono agende nchembero bono nyoro omwana ngo tebi to kwantira Kemunto ngwa chiete ngwa yondeke ngote igaro isenginchi yakaba bonye tali kababango na tali kababa Osoro na mwanje no ne nga mubikirite kababa senginchi Osoro ngo chasari ngisiko anchirana na ngwanje tu no Osoro ukagenda oyakare tu chiombe chiyakara bono ngende kyo turakore akanire mbaka chiombe gusa ngo tebi mukungu kabiri yani beti yesambe tenjere nko byaye ngo tebi nchinda kubanga mangana inche chief advisor manye to Osoro ina ndauti mente kesari yani beti yere chome tepina benga ase no na no nyagochi no nyakurira no tarira that's the only fact ori nakanire chiombe aye gwache to kabe kwari ugatama bone kenyoreke kema tena Gesare nero mukungu Osoro Osoro mukungu bwe kenyoro igobona ye bunuru cha Bochaberi Gesare nanza mangana Gesare ta kwanga torama tebi fact naki ogotiri bona ribaga kogota tabwati bana bantu bakumuchaye kenyoro tigoso egari mukungu kabere anchera bono nera nyokorangiria na mamu tati neraro kumama abana bamunuke mama agoso kwanjira ngose mwenzi monyo Osoro omwana mbekende yana nafwa umuntu ndamo ndiwe has more accept ya mangana ya has more accept ya mangana na diaranje umetena abikrite Osoro kababe nkongu sana bona nere byekora nero maite na kyakora igobona uruche diri enebe bye Bochaberi tongaina tongaina ntiko balicha nya wakore ndobire Bochaberi tongaina ntiko balicha ndobire kombonji that's the only way ayabone nto koraye toko menya ko tukwane na yo Gesare wango bwanga mangana nditira kora mangana ando horoji next week next week ndemera limbaka nchokonyoro Osoro utente terero bono iga ngompio boxi mwa Gesare igongo tebi Kemunto ebesana yana nari kumenya eduka mate ndete ngende umuntu rarontikero ndete ngende ndo string 200 chiyale ngegari nyane chiko tonda mete bono ginko kenda bono ga ngocho kwira na marago ndoko narago na Gesare marago sata mia igonki gego chande te 200 usu 300 200 chiyane njira ari duka bono 200 chinjande utwe no igono bwate onge bono iga bwate 500 tiganko ngeche obe na inyoire umuntu rwe duka shibasanjira 300 chiyane njiro bwate bono ga gotiga 200 yejumete na bako tite tukonya usarichiza tukonya kwa sawe tenta ne trend yungo tebi 200 njiro nari gotigirwe duka alafu rwe duka nimbwata 300 chiyaye bono ngutego bado 300 wena tegotwara 200 ngutigero ngochi yari konga 200 bono chenga kana de bono kora igaya ukonya kuri yaye na tokora bwangu tokora ni bwangu ga tokora mangana tokanda bana bwangu tokora na mangana bwangu mbi amana na kingo skere mu ya by the way basi mono ekebindi keren turasore na Onsoft Studios egotoka ase Mwalimu Sako Plaza imeyo Gusii angena Kisii Stadium ase chibicha chinkenonoku wose chibicha chingia kwa no moncho wose studio genda Onsoft Studios rutare tukuri rero eri neba kwa kere chibicha chingia eri nayo goke ekiagara bichane kere wose ni yezu guyo ko wose ni nyangi bichane eri tukunde lionsi ne ra yago ne record yo kipu nyazago zini Onsoft Studios ibe ya Kisii town.